Yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma. Dawqcawq puq ma de. Dawqcawq puq ma lawr, yawqha navluf, yawqha navluf nae parya mawrjoe mir laqkhaq caer mya. Nymrcaev lafkhoer Miqyaer ghoe mr-eu zaqguq aryamq lafkhoer-awr, hawjeq laer ya aer nga, nymrcif nar-awr gar pardmq heudmq nae nar arsaq saq-eu bof nga. Aerkhawf ni, heu arsaq saq-eu deuvma laer ya nga, arsaq saq-eu deuvma taef-aer-eu miqmir smqmir yalar-eu jeq nga siq arlawr, yawmuiq nga yawmuiq arlawr nar teumirnae-euq, armyav dzawgeuf armyav hmq jav nga laer. Dzawgeuf-eu siqjeq jav mae arlawr, arsaq saq-eu deuvma heudeuq nar lawr, aerlawr khawf nae arjeq manr mirnae, nuideuq par cantae laf-eu par ghaq par yurgeuf lar-eu deuq par maeqlar taef-a arlawr. Nyiq jeq nyiq jeq lar lawr, garkawv uqdzan lafkhoer bae nae, garkawv uqdzan armyav ngar jeq deuvma tmq lafkhoer bae siq jeq-anr gar laer nyiq hmq nyiq hmq laer bir laer teulof-aer ma. Nar aerkhawf ni, ardanqbae-eu heugar heu nyiq hmq nar hawqmanr nae manr arlawr, teumirnae nymrcif aermawf-eu geuf jeq nar yawkawr kawr laer aqcuiv ir ma laer teulof-aer aermawf-eu geuf le lawr. Hawr nae nymq-mr bisiq bigaq mawf-eu tiqjeq jav nya arlawr, ACY nar dzeurlaf-eu hawjeq zaqguq deuq nmr-aq siqnya nga. Nar aerkhawf ni, nymq-mr nymq-aer nanqsaev deuq teunav nar maqsiqnya pyeuf-a. Nar hawr nae-eu COVID javlar-eu taf nar jir-eu maqya janr siq arlawr, nar teumirnae ghawqmya khof ka-ir shawr taq nar, tiqpov par ghoflar-euq heu yaerdawq khawf nymr bae nae janlar laer ma arlawr, nar teumirnae-eu ACY nar วันที่ arlawr, วันที่ 14-anr nae, 14-anr nae 19 lafkhoer bae nae, bala 17 siq-anr, khar nar siq-anr laer nga lawr, khar nar siq-anr. Awr jeq nymq-mr วันที่ armyav mae heu, teumya taef nga laer dur-awr nae, tiqsiq jeq lar lof-aer awqtov dur nga lawr. Aerkhawf ni tiqhaeq taef keuvlar nya lawr, teumirnae nuima bi laeqhmq taq-eu khawf ngeur ma. Nar tiqjeq par beugar-eu nar, online pawnae aqter bi ลงทะเบียน mawf le mawf nya laer tov-aer geuf nga. Aermawf geuf nar beu, aqsurghaq armyav oe le laer lawr tov aqter bi aer le taq mawf nya laer tov lof-aer mawf geuf nga lawr. Nar teumirnae aqduimaf Kalizaq armur bae nae-euq aerma zaqguq deuq 14 khof nae laftav paw laer tov lof-aer-a lawr. Nar teumirnae 14 khof nae laf-eu paw nar, aqcuiv yawnyir nga siq lawr. ACY nar, hmr nga pov AOF jav lof-aer aqcuiv beugar laf. ACY nar zaqguq deuq laer tov lof-aer tsaqtsov taq-anr nae lawr. Nar tov lof janr mawf janr pyeuf nga. Teumirnae 14 khof nae laftav paw deuq arlawr, zaqdeuq zaqguq leu deuq aerma oe-awr nae, tiqkawv lof-aer ACY leu hmq-anr bae nae lawr dzawgeuf le-awr lawr, ghawqmya jeq yawqkhof yawqtav haer beugar arlawr. Nar teumirnae aqgeu jeq dzawgeuf nya paq nga laer dzawgeuf le nya taef arlawr. Teumirnae online paw nar beu aqsurghaq-anr khawf aerlef haw lawr arlawr. Nar ngaq-anr khawf aerlef nya taef arlawr, siqnya nar aerma. Nar khoer aerlef-awr nae พี่อำพร aer nga lawr, gar bae ประธาน geufluf ghaq-anr bae nae aernaeq tsaf-ir nya taef-a. Aqcuiv yawshaq mae khoer-aq, tov jawr jawr mq jawr mirnae lawr. Online paw laer pav aer nar ngar jeq par zanqler beu arlawr. 450 ghaq laer aertaq mir-a arlawr, 450 ghaq tiqnui khof lafkhoer lawr arlawr. Aqcuiv tov maqjanr nar maqya ir-a laer noeq-eu par jawr-eu jeq arsiq aer ma. Teumirnae-euq nar nga jir ni-euq 350 ghaq laer tov lof-aer aer mir-a aer ma. Teumirnae online paw nar 450 ghaq laer tov lof-aer pyar daq taq-eu mya de arlawr. Teumirnae aqsurghaq oe mawfnya laer aer nya taef-a arlawr. Nymq laf-anr dzeur-euq ngeur nar arlawr, tiq ghaq tirghaq sartsaf naeq kar-eu lawr. Aer mae ngar-awq mae sartsaf siq. Nganyaf jir maqya sartsaf. Arlawr tov lof-aer bisiq bigaq-eu jeq pyeuf ma lawr, ACY aer ma. Dzeurlaf ngae aer ma, hawrngae ba nmr-eu gar ardanqbae ยุคแรก aer nga lawr, ยุคแรก. Hawrngae 400 500 ghaq jeq oe-a jeq. Ngar mae ngar jir ni oe-awq ma, nyir nyir laer ghae nga lawr. ประมาณ 14 khof 15 khof teu ngae baebae ma, or yawduir mar byawq law nya hawrngae awr lawr. Cawq yawshuif lawqmur tov yamawr laer ghae awr lawr. Teumirnae irkanr mawr jir jawr nae hawluf aqyuif aqnyir deuq khawf ni yawqha zaq jawr ngeur law nar, bi oe-awq laer yawmuiq mae laer kurcawq deuq ni pyeuf ma awr lawr. Teugar oe baqda barnae-euq myavghaq Miqyaer siqnya lar-eu jeq lawr. Teugar oe baqda barnae lawr aer ma. Yawqha yawduq baw dzaeqlar lawr, tiqnui khof-eu garkawv uqdzan marjaeq ตัวตน laer laf-awr lawr. ตัวตน nar kaqpaw jeq laer. ตัวตน laer nar, ngar-awr maqsiq nya nya jeq laer maqsiq. Ngar pov ngaeq ngaeq-aer teuv gar nae ma ngaq. ตัวตน yawqha pyeuf-eu jeq. Tov nya mae. Lufyawr ni laer siqlar paq-aer ghae dawq jav nya lawr. Hawrjeq aqsurghaq siqnya laer aer lef nya nya taef-a lawr. ตัวตน jeq lawr. Yawqjawr yawq ngaeq ngaeq jawr ma-aer khawf ni haeq lof ngaeq ngaeq lar nya de lawr. Teumirnae ตัวตน laer garkawv uqdzan geuf taq nar teumirnae tiqnui khof-anr jaeq yawduima-aer car mya lawr. Nar tawv teu garkawv tafler-awr nae bofle-a guiqlanq dawqmaeq-eu tov lof-aer yawcar mae lawr. Teumirnae oe-awr nae tiqkawv lof-aer cawqcawq tafle-awr laer kurcawq ma de. Hawr nae BS36 heupov-awr, nymr jawr haqlar-anr gar dawqkaq-anr khawf-aer ma, BS36 heupov darbof dae-eu lawr. Aqyuif aqnyir deuq gar BS36 dawr deuq hawluf ngeur nar de lawr, maqngeur nar aqduimaf aqdama yaerbof jawrluf ngeur nar heupov lawr, ฟื้นฟู jav, วันที่ 26 ngae mir lawr nar hawr nae teu nar beu, teu nar maqtaf ngaq siq-aer khawf ni tiqjeq nar darbof dae-eu lawr. Aqyuif aqnyir deuq lawr, saqlaqma burdawr nae video aqtaq khoer ngar tiqhaeq nar yurdav laf ma lawr nar aerkhawf ni, bisiq nya mawf nar lafkhoer paw paer-anr yawpyur lawr, yur nae oe naeqlaf de lawr, paer-anr yawpyur de. Yawqha-euq aqma aqda yaerbof jawrluf nar khawf aernaeq de lawr, hawrjeq gawr ngaeq-anr ngae saqlaqma burdawr maqngaeq-anr taq nya. Teumirnae yawqkhof yawqnmr aer gar nae aqyawf jir-euq arcuiv taeq mir jeq nga-awr ngae shawq teu taeq law car law-aer tov lof-aer hawrjeq-euq ma. Ok, nymrcif 36-a lar-anr dzeur nga. 36-a. 36-a. สวัสดีค่ะ พี่นนท์ สวัสดีค่ะ Yawqnae lof-anr dawqcawq puq ma de lawr, nymrcif arsaq saq-eu deuq lawr, garkawv jan jeq laer nga. Garkawv uqdzan nar, Kali-euq lafkhoer buq-ir nya-eu mae laer aertaq-euq mae lawr, ghaq yurgeuf lar laer ghae-eu heu. Teumirnae lawr, heudeuq nar heu pardmq heudmq ngar nae arsaq saq dae-aer khawf ni, nyiq mir smq mir jir ya lar nga siq-eu lawr, nganyaf nymrcif shif jeq dzawgeuf jeq jav gar nae nyiq jeq laer ir ma-aer, yawmyaq dae lawr, teumirnae yawkawr kawr laer haghae nya gar nae teu nyiq hmq jan jir ni gharduq laejae ma de-awr lawr. Hawr nae guiqlanq bi sar caw mawf jeq jav nar aer lef nya taef-a lawr, kharnawr ba arsaq saq-aer ngae aqmyan myanluf lof-aer guiqlanq shar caw jeq jav ma lawr. Ok, nymrcif gardanq maqbae minav-aer guiqlanq shar-eu maqngeur ma. Tov nar aqdui ha nuima tiqshir taf-anr nae guiqlanq shar kar-euq-awr lawr. Ghawqshaq gaqnya duidui-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma ngaq ha nan-anr nae yadaef yamr yashar-eu yangaeq yatmr-eu yawqjeq nav khoertav nawr sheuqnaeq laf mirnae, Sanqpaq Miqyaer-or, nar mrcif ngaq ha gar uiqlar-awr nae ngaq ha haeqgar Kalizaq-eu daefzir laer aer-eu pardmq heudmq-anr nae ngaq ha dzawgeuf lar-awr nae ghaq yurgeuf lar-eu laer lartaq ma. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq ha ya narhaq ngae tiqjawr yawdawq navluf maqov taq nya ghawqnya. Miqyaer-or, tiqdawq navnav ngaq ha noeqtaq-awr nae ngaq ha daef-ir nya gar keuvni, Miqyaer-or, ngaq ha daefdov lef nya gar keuvni, yawshawr saflar-awr, nawr aqyawf aqyawf nae ya narhaq deuq-anr jawr-awr nae nawr sheuqnaeq lawq. Ghawqshaq gaqnya duidui Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-a Aqda Miqyaer guiqlanq shar ma. Aqmeq. Nymrcif-a lawr, deuvma 36, Kali-euq lafkhoer buq-ir nya-eu mae laer gar lawr. Mr nar ngar yaerbof tergui nae nawr gardanq bae le ma de. Gaqlaqtiv sanqbof deuvma 5 laerzaq 1 lafkhoer-a lawr, aqdui buq-ir-euq tsawrhaq pyeufni, Kali aqdui-anr bibuq-ir naeqlaf-euq mae. Khoermirnae, zifdan ni jawr-awr zaqkhav-euq khavbaf taqpar baf arlawr nar teumirnae nymrcif aqdui Kalizaq-eu arlawr Kalizaq buq-ir-euq garkawv tafler nae jawr mirnae aqdui buq-ir-euq mirnae jeq arlawr zaqkhav-euq khavbaf taqpar baf jeq arlawr heulof-aer danqbae lar taq nga de. Par ghawqtsaf-aer ma. Nawr buq-ir ni puirpyaeq-eu jeq zadzeur-euq mae. Yeqsur darkawq lafyaq-euq khoertav tsawrhaqzaq-euq iqbax gharduq kamq shir ngae, Yeqsur naef Saqdaq-anr ghaqler-awr, nawq-anr puirpyaeq-awr nae bibuq-ir ghaq-euq mae. Nawr jan-awr hageuf ngae za-eu mae. Aerkhawf, nawr iqbax mr-awr Miqyaer-anr nae ghawq-ir taq-eu nar, yaerdawq-anr narhaq-awr Saqdaq-anr deuv ghaq-awq. Mrshawr-eu-aq tiqzir-euq lafkhoer tiqpov taef khawf, lavshawr-eu-aq maqshir tiqzir ya laejae-eu mae. Kalizaq iqbax mr-euq naeq-aer, aqyawf nae zataq-euq kakhof-eu jeq byov-ir-eu maqngeur-a. Aerkhawf, nan-anr nae daef-eu ghaq maqanr-eu sarkir yawmuiq byov-ir-eu uqtaf, Miqyaer-euq tsawrmyanr tsawv-ir-awr aqcawq-anr guiqlanq maqpyeuf naeq nya. Miqyaer aqdui-anr saflar kakhof-eu jeq za-euq lof-aer, nan-anr nae daef-eu daefzir kakhof-eu jeq za-awr, buq-ir-eu Kalizaq lof-aer bidaef mawf-eu mae. Deugar teu nar, aqdui ha baenae awrlawr, nawr ngar buq-ir-eu puirpyaeq-eu jeq yadzeur-euq mae laer aermawf-eu jeq pyeuf nga awrlawr. Heugar uqshoe yaguiq-eu lof-aer Yeqsur Kali darkawq lafzaq khoertav kamq shir-eu nar, Aqdui ha-awr lawr, kamq shir ngae tiqjawr, aqdui ha naef Saqdaq-anr ghaqler-awr nae, aqdui ha jan-eu mirnae lawr, jan-awr nae hageuf-eu taf nar, Yeqsur Kali nae mr-euq khoer, aqdui ha gharduq jir ni gardanr coeq nga. Nar teumirnae, aqdui ha ya jan-awr nae ya hageuf nga hawr nae nar, lavshawr-eu taef maqlof ni lawr, nan-anr nae mrshawr-eu jeq jir ni yabi jav nga laer aernaeq laf-eu jeq pyeuf mae-awr lawr, par-awr tsaf ma. Aqdir lef nar heulof-aer bofmyaq taq-eu teu nar, tiqjeq dzaq-anr nar duq yawr ni aqyawf jir par อธิบาย taq mir nya nar teumirnae, gui gar taef narhaq nar-awq sawqlar gar dur mir-a. Teumirnae arlawr arciv yawkawr kawr ya ir-a taef nymrcif lawr. Guiqlanq shardawq, Aqda Miqyaer-or, nawr heugar jawrluf-awr ngaq-euq lafkhoer jawrluf mae laer ngar jan ma. Nawr-aq yawqgar navluf jawr-awr yawqjeq navluf siqnya-eu uqtaf, yawqjeq navluf janrnya-eu mae. Ngar nawq naeq-aer tsoftsaf-awr ghoe-euq lafkhoer mr ma. Aqjeq mirnae aernar, ngar nawq naeq-aer maqtsoftsaf nar-aq, ngar tiqjeq-iq maqjanr nya-a. Ngar yawtsaq yawdawr-anr dawqpae taq ma. Mirtsaq-euq khoertav hawr-eu mq-euq khoertav-euq baoq aryaq dawqtawvluf shir-euq garnae ghofdaef lar-euq Yeqsur Kali-anr bifnaeq jir taq-euq mae. Ngar Kali-euq lafkhoer jawr-eu mirnae, baoq aryaq heu-anr za-euq ma. Ngar baoq aryaq heu-anr ghoe-awr nae aqcawq zaqlanr pyeuflar ni bi paftawf taq-eu deuq-anr, aqcawq zaqlanr pyeuflar ni bi paftawf taq-eu deuq-anr puirpyaeq naeq-ir ma. Ngaq-anr yawshawr saflar tiqbyan ni shaevbyan naeqlaf-awr, yawtsaq yawdawr dawqtawvluf-anr bi ghovshaw naeqlaf. Ngar mr-eu jeq-anr sheuqghae-awr hawpir naeqlaf. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae shar-euq ma. Aqmeq. Ngaeqjawr taq lof-aer Yeqsur tsawrmyanr guiqlanq shar. Arbof boftaq gar haw-ir lawr khawf nae ma. Nar teumirnae aqdui haiq heu guiqlanq shar-eu jeq aer ma. Nawr ngar khawf ni sharnya-eu dawq pyeuf nga lawr. Teumirnae Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae yashar nga lawr. Nawr ngar Yeqsur-euq lafkhoer yajawr nga. Yeqsur-euq baoq aryaq lawr sheuq aer-eu lof-aer Yeqsur lafkhoer jawr ngae tiqjawr aqdui ha khoer aryaq khoer jav luf lawr. Teumirnae nar aqdui Yeqsur-euq lafkhoer jawr nae Yeqsur-euq baoq-anr bae ghoe ngae tiqjawr aqdui jir aryaq jav-awr nae aer ma. Haeq gawrdeuv baenae ghaqler-eu laer khawf aer nga lawr, meuq nar za-eu laer khawf ni aernya nga. Par-awr tsaf-aer ma lawr. Dawqdzawr mrdawq, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr hawr-eu aqyawf-euq baoq aryaq-anr ghoe-awr, ngar Saqdaq hawr-eu naef baqmaf-anr dawq heulof-aer bif-eu ma laer boftaq nga. Mae laer boftaq nga gar aerlawr ghawqni ma laer jeq nga lawr. Ngar dawq heulof-aer bif-eu ma. Ngar nawq-anr pyaeq-awr Miqyaer nuima tsaq-eu jeq yabi mr-eu mae. Ngar-aq, Miqyaer-euq zaq pyeuf-awr mq-euq khoertav Kali naeq-aer nuirluf-eu ma. Ngar-aq, Miqyaer-euq pyeuf-eu mirnae naef yawjawf baqmaf dov-ir-awq. Naef Saqdaq ngaq-anr maqtoeqciv lar nya-a laer aer-eu heugar-eu nar dawqdzawr mrdawq pyeuf nga. Nar par-awr tsaf-aer ma aqjeq aqjur la laer awr lawr. Aqmyawf hawr-eu aqmar, jaqmyawf hawr-eu jaqmar, jaqmyawf hawr jaqmar mae. Nyiq jeq mawrlar nmr, hawr khaeq na lawr. Nar teumirnae aqmyawf hawr aqmar jir de lawr, tov khawf ni par zmq nga siq lawr. Tiq, Kali-euq lafkhoer saflar kakhof-eu jeq za-eu taef-aer maqngeurni, nanr nae daef-eu daefzir buq-ir-eu Kalizaq lof-aer daefmawf nar, naef-anr tsoftsaf-eu nyiq paq sharma-anr ghoe-eu dawqtawvluf-anr yadeuv tsaev dzae-awr, yaghawq tsaev tsaev-eu mae. Kali-eu lafkhoer, Kali-euq lafkhoer aer ma jan-anr nae aqdui aqyawf lafkhoer jawr-eu jeq kakhof jeq ya nga. Nar haeq khoer taef maqngeurni nanr nae yawdaef daef ngae jir ni-eu aer ma kakhof-eu jeq buq-ir ni aer ma haeq ya teu hmq jir ya jav nga aer mawf nga lawr nar, aerkhawf ni teu hmq jav nae gharduq-aq, nyir paq sharma-anr tsoftsaf taq heu dawqtawvluf-eu mirnae arlawr yabyaer dzae, yaghawq dzae dzae maqngeur nar, nymr aqdui Kalizaq mirnae aer ma lawr, nar gawrlar nar, heu baw maqsiq, heu baw maqsiq laer tov tiqjeq janrnya mae-awq. Par-awr tsaf-aer ma. Nyiq, guiqlanq shardawq. Aqda Miqyaer-or, ngaq nae naef-anr lawr-awr nyir paq sharma-anr ghoe-euq dawqtawvluf nymq-mr Noeq-eu deuq maqaer, maqnoeq-eu deuq maqaer, Kalizaq mrjeq sharkawv maqngeur-eu jeq mr-eu deuq-anr binoeq mawr naeqlaf-awr, Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr bideuv tsaev dzae-awr bibuq ir naeqlaf. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr shar-eu ma. Aqmeq. Gardeuv nar guiqlanq shardawq lawr. Teumirnae awqshoe danqbae lar ngae aertaq lof lawr. Aqdui ha deuq gar teu-aq mrshawr khoer-aq, tiqzir lafkhoer tiqpov jav lawr khawf nae, tiqpov taef khawf nae, aerkhawf nae lavshawr-eu jeq nan nae yawdaef daef ngae awr lawr, aqdui ha lavshawr-eu jeq khoer awr lawr, aqdui ha Yeqsur Kali lafkhoer jawr ngae tiqjawr hae. Deuq gar deuq nan nae aqyawf jeq aqyawf-anr buq-ir nya mae awr lawr, aqdui ha Yeqsur-anr ghoe-awr Miqyaer ghoe-euq ngeur lawr nar awr lawr, pawr tsaf nar. Smr awr lawr, mrshawr-eu mrjeq sharkawv mr-eu iqbax sharpyaeq-awq lawr. Aqgar jeq aqjeq jeq gharduq iqbax sharpyaeq nga nar, hmq nmr aqciq yangae jeq nga lawr. Laer jav nga, aqpoeq lawr-eu jeq lawr. Aqpoeq lawr-eu teu, khoernaeq nyir naeq-anr lawrnaeq-eu, lawr lawr-eu jeq-anr baenae aermawf geuf nga lawr, hae teudeuq lawr-eu jeq-anr baenae iqbax ya sharpyaeq nga lawr. Nar nyiq jeq tiqjeq-aq, nyirpaq saqma-anr ghoe-euq lawr, caersiq saeq-euq aqdui ha, hawrngae, hawrjeq aqkaq-eu zanr oer tawq ngae tov lof-aer mq janr mae lawr. Hae teudeuq gharduq jir iqbax ya sharpyaeq nga de lawr. Car, lafkhawv-anr bihaw-euq, jamaw bimawr-euq lawr, lafkhawv-anr bihaw-euq jir ghawqmyani jawr-a lawr nar, teu ghawqni maqtsaq nga de lawr. Teumirnae, teu gharduq jir iqbax ya sharpyaeq nga lawr. Aqsur aqgeu jeq janr haw-aer laer narhaq taq de lawr. Dar, tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu lawr. Teujir ni lawr, teu gharduq jir iqbax sharpyaeq nga de lawr. Yaerdawq-anr maqtsaq-eu jeq-anr jan-anr lawr. Teu hmq-anr jeq, teu hmq nae yawqjeq nav yurjir gar dur mya lawr. Maqtsaq-eu jeq-anr baenae jan lawr. Nar fa, tsaqtsov nya-eu nuijeq heu nar beu, laer aernya-eu tiqjeq lawr. Gharkeuv maqtsaq-eu jeq-anr baenae aermawf geuf nga. Teumirnae aqdui ha nae mr-eu khoer maqtsaq-a. Maqngeur nar Miqyaer nuima tsaq-eu jeq maqngeur-a laer siqnya. Haeq khoerdeuq gharduq iqbax sharpyaeq mrshawr-awq bi lavshawr-awq laer lawr. Haeq heudeuq nga bi mrshawr-eu jeq pyeuf-eu lawr. Paw khaeq ma, Miqyaer-anr navmaqtser taqhuiq luf-eu jeq deuvdzae-awq. Deuvdzae-awq laer aertaq nga lawr. Miqyaer navmaqtser taqhuiq-eu jeq-anr deuvdzae-awq laer aertaq nga. Tsawrhaqzaq yawqha taqhuiq dzaeq-eu jeq-anr uqduq tanq-awr noeqkeuv gaq-awr ghoe-eu noeqpoeq-awr jan-eu mae. Aqdui taqhuiq-eu jeq yawqha-euq gharduq Miqyaer pyeuf-ir-eu mae. Tiqgar deuq aer deuq gharduq yawduimaf tsaq nya. Aqgeu jeq maqkaq, aqgeu jeq maqkaq lawr, Miqyaer navmaqtser taqhuiq jeq-anr deuvdzae-eu laer ngae tiqjawr, tsawrhaqzaq yawmyaq jeq aqdui-aq mawf-eu lof khoer nae lawr, khoerjeq aqdui-aq Miqyaer bipyeuf nya nya. Aqdui-aq khoerjeq-anr taqhuiq taq-awr nae, Miqyaer nae tsawqtsawq-eu teu maqjav ni pyeuf-ir nya nya. Khoerjeq-anr nae dzae baqdanae, awrlawr yawjeq majeq aer ngae, shur pov lor. Maqngeur nar, nuijeq lawr, aqdui ha sharnoeq haw ngae, Miqyaer navmaqtser taqhuiq nya le ha laer noeqlar-eu khoer yawduimaf-aer aqdui-aq yadeuv dzae nga, ya yur dzae nga awrlawr, Miqyaer danqbae-eu jeq yabi jav nga, Miqyaer-anr ya taqhuiq jeq jeq nga aqdui ha awrlawr par hawkhav ma. Ba, zanrdawq khofdawq, ardanq bae dawq awrlawr, ngar nawmaf-euq Miqyaer ma, ngar maqngeur nar Miqyaer nuighaq taqbi jawr. Nyiqdawq tiqdawq, nawmaf tanqpanq aqma mawrkawr taqtaev uqduq khawf taqtanq. Miqyaer hawr-eu nawr yawkaq-anr kharjav-eu yawqjeq navluf Miqyaer nuighaq hawr-eu tanqpanq aqma mawrkawr mae. Awqshoeq aer-eu lof-aer nar heu hawr-eu mirnan hawr-eu shawqshawq lawr ngaq yawr aer nya-eu aqbur laer narhaq-eu le. Miqyaer teu-aer myav ghaq jawr bur. Aqyawf yaerbof jawr le tiqnui khawf jawr le. Miqyaer myav ghaq jawr teu laer aqyawf safshawq-eu paersur ghawq Miqyaer jawr beu. Nar aqdui aqkaq-awq Miqyaer jawr beu laer ngaeq beu nar, aqjeq jeq Miqyaer jawr gar dur maqsiq nga la laer laer aqyawf lawr nar mirnan narhaq khoer Miqyaer myav ghaq jawr-a nar ngar tiqghaq jawr taef-a laer ma nar khoerdeuq lawr nar laer nar, teudeuq nar tsawrhaq nae taef laer naeq ma. Tsawrhaq nae taef-awr Miqyaer nae baetaq-eu gar aqyaer taqhuiq-awr nae Miqyaer laer kur-eu taef-a laer tov nae. Teumirnae, lawr, haeqgar baenae taq lawr Miqyaer nuighaq hawr-eu tanqpanq aqma mawrkawr mae, maqngeur, Miqyaer hawr-eu nawr yawkaq-anr kharjav-eu yawqjeq navluf, lawr kharjav-eu yawqjeq navluf nar teu, awqshoe lof-aer aqyaer nar heudawq ngae naeq ma. Aqyaer har taqhuiq-eu jeq gawr tanqpanq aqma mawrkawr taev taq khoer taef Miqyaer laer kur maqngeur-a aer nae, aqyaer har taqhuiq jeq Miqyaer tavbi dzaeqler jeq nar Miqyaer pyeuflar laer tov lof-aer naeq ma lawr. Par ghawrtsaf-aer ma. Car, Miqyaer tsawrhaq-anr bae ngae, aqyawf-anr uqduq bi tanq-eu laer bae-awr, iqnan keuvni nuima saflar hawr-eu yawtsaq yawdawr-euq lafkhoer, aqyawf-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq-anr povluf-eu mae. Yorhaq deuvma 4 deuvyaq 23 lafkhoer ghoer taq nga. Yeqsur-aq Miqyaer mae. Nawr Yeqsur-anr uqduq tanqluf ma laq? Tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq maqtanq ni zanrluf ma laq? Aermawf-eu jeq-aq, Yeqsur-aq Miqyaer mae. Nawr Yeqsur-anr uqduq tanqluf ma laq? Tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq maqtanq ni zanrluf ma laq laer ngae tiqjawr, Miqyaer aqdui ha-anr bae ngae tiqjawr lawr, aqyawf-anr uqduq bi tanq laer bae-euq mae. Aermawf-eu jeq-aq, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer-anr lawr, aqdui ha Yeqsur-anr hageuf dzeur-euq ngeur law nar, aqdui ha Yeqsur lafkhoer dzawrlar-euq ngeur law nar, aqdui ha Yeqsur baenae uqduq tanqluf ma laq? Yeqsur aqdui ha-euq daefzir lafkhoer baenae danqbae-eu ghaq bipyeuf ma laq? Aqdui ha noeqkeuv-eu ghaq bipyeuf ma laq? Maqngeur nar, noeqshaq ngae shaqyanq keuvle ngae taef-aer Yeqsur noeqkeuv-awr, Miqyaer noeqkeuv-awr nae, aqdui ha laqkhaq tser-eu ngeur law nar, Yeqsur nawr ngaq nae maqtaf laer heulof janrluf ma laq? Arlawr, tov janrluf ngeur law nar, aqdui ha noeqpov-euq de arlawr. Aqjeq mirnae laer aertaq nar, Yeqsur-aq Miqyaer pyeuf-a de. Teumirnae aqdui ha daefzir lafkhoer baenae Yeqsur ghawqnae yataq huiq mae arlawr. Yeqsur-aq Miqyaer pyeuf mirnae laer ghaq bif mawf mir-a arlawr. Dar, nawq-euq nuikhanr aqjeq-anr javluf-eu la? Ngar guiluf ngae arlawr, nawr sharnoeq caw le, nawq-euq nuikhanr aqgeu jeq nya laer lawr. Haer myav jeq jav nga. Huiqmawf manrmawf-eu, dzaqdzaq dawrdawr, dzaqnyawq dawryaef-eu jeq, pyurshuir myawqganq, kawv pan teu aernar computer aer maqgeu IT arlawr, IT keuka teu aer ma computer teulof ghae muiqteuq teulof ghae de. Tsawrmyanr dov-eu tsawrhaq, lurgha caergha-eu jeq, gar mr-eu cawq, yawqha paeqzaq, yashir tsawrganr, banqgha-eu jeq. Arlawr, taeq teu, haeq teu Miqyaer pyeuflar nya nga. Arlawr nar teumirnae, ngar yawkawr kawr bi aernar, dzaqdzaq dawrdawr, dzaqdzaq dawrdawr, nuikhanr yawq-aer jav nya nga lawr, dzaqdzaq dawrdawr jeq mae. Jav ngeur maeqshi jav maqnar ha ngeur ngae jir dzaq nya ma nga lawr. Heunar, nar tiqjeq nga siq, computer IT teulof ghae teu aer ma. Nar jeq nga siq, jav ganq nga arlawr, tiqjeq arcuiv arcuiv-aer. Ok. Paw dzaq ma-ir. Guiqlanq shardawq. Aqdir daefluf-eu Miqyaer-or, ngar Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr nae, Miqyaer jaqmyawf hawr-eu tanqpanq aqma mawrkawr pyeuf-eu heu-anr deuvtsaev dzae-awr, aqdir Miqyaer-anr taef-aer uqduq tanq ma. Ngaq-euq iqbax pyaeq-awr Miqyaer jaqmyawf hawr-eu tanqpanq aqma mawrkawr pyeuf-eu heu-anr taqduq taqzar-anr yurtaq tsaqnya ni gharduq cawba naeqlaf-awq. Aermawf-eu jeq heu-aq guiqlanq shardawq. Aermawf-eu jeq-aq Miqyaer nuiuq sheu gar aertaq lof arlawr, tiqjeq maqpar aqtirbav ma arlawr, gar aertaq lof-aer sharnoeq tsanq ngae heulof arlawr. Paw dzaq ma. Tirciv aryamq jav lawnmr-aq guiqlanq shar shar janr lof-aer lavcav paq dur-aq lawr, nar khawf ni nymrcif kawrma-aer dzawgeuf ma de lawr. Naef saqdaq-anr taf-eu jeq deuvtsaev-eu dawqtmr lawr, heu nar aqduimaf jir ngaeqcawq nya taef-a de lawr. Tiq, naef saqdaq-anr bifnaeq-eu ngaq-euq tsawrmyanr shidzae-awr, Miqyaer-euq sanqbof-eu lafkhoer bibof-anr taq ma. Lawr, heu aqduimaf ngaeqnya dawqmae de lawr. Naef saqdaq-eu lafkhoer aryamq jav-eu gar nae shidzae-awr nae Miqyaer-euq sanqbof lafkhoer bof-anr ler-eu laer teu dzer taf lawr. Nyiq, ngar irtawf ma. Nyiq, ngaq-euq daefzir naef saqdaq-anr danqdzaq-ir-euq ghawqtsaev tsaev-awr, nymq-mr Yeqsur Kali-euq maeqshi miqshuif pyeuflar ma. Smr, naef saqdaq naeq-aer sarjax khardzaq-eu khoer tiqjeq-iq maqgeuf-aer, maqgeuf-aer Yeqsur Kali naeq-aer taf-awr taef-aer sarjax dzaq-eu ma. Ngar irtsaf ma de. Oe, naef saqdaq nae ngaq gharduq laeqhmq taq-eu jeq maqgeuf-aer, daefzir Miqyaer-anr lawrnaeq-awr, Miqyaer Miqyaer nav bijav ma. Ngaq nae-aer dzawr-eu naeq yawjawf deuq-anr ghawqtsaev tsaev-awr, yawshawr saflar nae taef-aer bisheuq ghae ma. Kof, ngar nuidzeq nuighaq-euq shiq-anr maqpar ghoe-aer, Yeqsur Kali-euq shiq-anr taef-aer jan-awr ghoe ma. Shiq, ngar zanrsanrkhof nuidzeq maqmr bartirsaq hageuf ma. Yaeq, aqpoeq lawrdzar maqpar dzaq-aer, Yeqsur-euq mawrdo khaqmur dzaq-awr, Yeqsur-euq shiq aqgaf dzaruir dawr ma. Ghoeq, ngar nuighaq nae maqngeur-eu Miqyaer nae bi hawpir ma. Tser, ngar lawr-eu nuidzeq maqlawr, Yeqsur nae lawr-eu gar jan ma. Aqmeq. Dawq heudeuq laer aqdui ha dawqtmr pyeuf nga lawr ngar, ngaq รายการ bae tiqpov duf yawr ni tiqpov jan ma lawr, jeqbir nae nga laer yawduirma gardanr tsoeq jeq pyeuf nga taef lawr. Nyiq, jaqmyawf hawr-eu yawtsaq yawdawr lawr. Tiq, yaerbof yaerdawq-aq yawtsaq yawdawr mae. Miqyaer-euq dawq-aq yawtsaq yawdawr mirnae, ngeur-eu gar dur-awr maqngeur-eu gar dur-eu khawf, aqdui jan-awr nuima-euq lafkhoer nae ya hageuf mae. Bar, Yeqsur-aq yawtsaq yawdawr pyeuf-awr, yawshawr saflar yawtsaq yawdawr-euq saflar pyeuf-eu mae. Yaerdawq khawf yawtsaq yawdawr pyeuf-eu mirnae, aqdui yawtsaq yawdawr yangaeq-eu mae. Aqmeq. Tsaq, Kalizaq aqcawq-anr jaqmyawf yamyawf, Kalizaq aqcawq-anr jaqmyawf maqya myawf-aer, nuima maqbi cawv-ir laer, maqbi cawv ni laer khawf, maershuir maqya shuir-a. Jaqmyawf anrlar nar-aq, jaqmyawf-eu aqda Saqdaq-anr tafler-eu, aqyawf-euq lanrjm-anr pafler ngae, Yeqsur taef-aer puirpyaeq nya-eu mae. Da, aqda, aqdui jaqmyawf-euq lanrjm-anr nae buq-ir-awr, yawshaef-euq lafkhoer dovle-awr nae taef-aer laqkhaq caertavni ghaq anr-eu lafkhoer daefnya-eu mae. Heugar heu nar, dawq laer ngaeq lef taq dur mir-a. Arlawr nar teumirnae teunav nav laer maqpar ngae ma-aer ghawqni car baenae nawr nawr ngaeq ya. Car baenae arciv ghawqle mawf nya. Kalizaq aqcawq-anr jaqmyawf maqya myawf-aer, maqya myawf de lawr, siq nae gui-eu jaqmyawf maqngeur de. Nuima maqbi cawv ni laer khawf maershuir maqya shuir-a. Arlawr, haeq gar heudawq-anr baenae arciv ghaq yurgeuf mawf nya. Aqdui Kalizaq yawqjir lafkhoer baenae zaq-eu ghaq lawr, tiqjeqpaq geuf laer sar nar, nishawr paeq yeur naeq ma. Nishawr paeq yeur naeq ma, mq nar nishawq yeur naeq ma. Khoer heu ma laer aernaeq-eu khoer lawr, aqyawf nuima bi sar jeq lawr, nar aerkhawf ni paqba dir nar maqyeur naeq gar nae, nar khoer nuima bi sar larni myawf naeq-eu jeq, jaqmyawf pyeufnya nga teu arlawr. Nar gar aertaq-euq lof-aer, arlawr, yaerbof yaerdawq-aq yawtsaq yawdawr mae laer ngae. Aermawf-eu jeq-aq, aqgeu jeq-aq, aqdui-aq Kalizaq ngeur nar ngeur, maqngeur nar maqngeur laer ngae teu-aq, yawduima tsaq deuq-aq. Aqjeq mirnae laer taf nar, yaerbof yaerdawq deuq-aq yawtsaq yawdawr mirnae lawr, yaerbof yaerdawq maqaer-euq gar keuvni aqdui-aq ngaeq-eu hawr nae nar, maqmr keuvni ghae deuq gar teu ghawq nae-aq, jaqmyawf myawf-eu jeq pyeuf nga deuq lawr. Teumirnae yaerdawq aqjox aertaq nga laer heulof yageuf-a de. Nuima cawv-ir nga ngar, arcuiv navnav myawf daef jeq maqngeur paq laer Miqyaer-awr maqgeuf nya de arlawr. Yaerbof yaerdawq aqjox aertaq nga laer heulof-aer yadaef tsawq-a arlawr, aqdui Kalizaq arlawr. Hawr tsaf ma. Nyiq, mirtsaq nawq-anr jaqmyawf aqjox-aer myawflar nya-eu la laer gar nae 13 jeq jav nga lawr, par hawr tsaf ma. Tiq, pyurshuir jav nar laqkhaq tser taef-a. Deugar teu nar mirtsaq aqdui-anr myawflar de. Pyurshuir deugar teu-aq laqkhaq tser jeq bifnya mae laer myawflar nga arlawr, par hawr tsaf ma. Nyiq, jirbaq dawr nar laqkhaq tserlar taef-a, tserlar-eu mae. Nyiq nar jirbaq dawr nar laqkhaq tserlar-eu mae. Teu mirtsaq aqdui-anr myawflar-eu arlawr. Smr jeq tiqjeq, dzaqlaq muiq nar geufmawf-eu jeq za-eu, za laer mawf jeq dzaqlaq laer nar ก็คือ ความสวยงาม arlawr, เสริมสวย ไม่ว่าจะเป็นหลายสิ่งหลายอย่างที่ yawmyaq jeq arlawr, dzaqlaq muiq nar geufmawf-eu jeq za-a laer deugar teu mirtsaq-eu jaqmyawf pyeuf nga de. Oeq jeq tiqjeq, aqbur aqli garkawv nuima bi tmq lar-eu mae, bi tmq lar mae laer mawf-eu jeq jawr, nuima tsawv nya. Heughaq ngar nuima lor lavnar naeqlaf. Aqjeq ghae ngar daef haw naeq-a sher teu, ngar mr haw naeq-a sher, ngar dzawr haw naeq-a sher laer ni noeq deuq gharduq maqtsaq de. Teu mirtsaq-eu jaqmyawf nga-awr lawr. Hawr nae nar, ngaq jeq tiqjeq, iqbax mrkawf tiqjeq-iq maqtsoeq maqdeuq-ar laer aer-eu deuq gharduq ngar jeq pawv maqtsaq-ar lawr. Deuq gharduq ngar jeq tiqpawf maqtsaq-ar lawr. Iqbax mrkawf ni-aq tiqjeq maqtsoeq maqdeuq-ar laer aer deuq gharduq mirtsaq jaqmyawf nga de deuq gharduq-awr lawr. Hawr nae nar, kof jeq tiqjeq, Miqyaer nae biflaf-eu jeq taef-aer maqghaq-a. Miqyaer nae biflaf-eu jeq taef-aer maqghaq laer aermawf-eu taf nar, aqdui ha tov noeq-eu tiqjawr Miqyaer navmaqtser par siqnya gar par dur-eu jeq khoer-awr lawr. Miqyaer nae biflaf-eu jeq yawqjeq navluf muiq-awr nae, aqdui ha mae, geur-eu mirnae bifnaeq laf-eu mae-awr lawr. Hawr nae nar, naqgar bar gar shif, ngar kar mr mawf-eu jeq mr-eu khawf, ngaq-anr tiqghaq-iq tiqjeq-iq maqjanr lar nya. Ngar kar mr mawf-eu jeq mr khawf, ngaq-anr tiqghaq tiqjeq maqjanr lar nya. Ni noeq teu maqanr-eu ngeur lawr nar, awr lawr aqdui ha yapar mae de awr lawr. Mirtsaq-eu jaqmyawf nga laer siqnya-euq de aqyuif aqnyir awr lawr. Hawr nae nar, yaeq jeq tiqjeq, maqjan-eu tsawrhaq khawf yabuq ir-eu mae. Teu mq ngar jeq tiqpawf-iq maqtsaq nya awr lawr. Dawrnaq-anr jav gar dur mya yaerbof nae awr lawr. Maqjan-eu tsawrhaq khawf yabuq ir mae laer teu mirtsaq-eu jaqmyawf. Tiqmirnae, awr lawr ni noeq tov anr taf nar-awq nae yawkawr khaer janlar-awq laer kurtsawq jeq pyeufle awr lawr. Hawr nae nar, ghoe, maqmuiq-eu tsawq-anr khawf tsawq nya taef-a. Maqmuiq-eu tsawq-anr khawf ni tsawq nya taef-a laer, ngar khawf nae hawr ngae ni noeq teu maqanr maqle. Awr lawr, aer lawr khawf nae iqnymr awr lawr lawr-aer Miqyaer khoer maeqnaeq laf mir-a awr lawr. Maqmuiq-eu tsawq-anr khawf ni tsawq nya taef-a laer ngae tiqjawr, aqdui ha tsawq ngae tiqjawr aqyawf hawluf pyeuf ir mae laq laer khawf nae yashar noeq nya awr lawr. Tiqmirnae aqdui ha ghaq geu jir jaq-anr baq nar ngar jeq ngaeq ngeur jeq ngeur jeq-aer cawq cawq teu khawf ni yawduima yaer huiq nya de awr lawr. Hawr nae nar par hawtsaf-aer ma. Tser, iqbax mr-eu khawf iqbax maqnaf lar-a. Iqbax mr khawf iqbax maqnaf lar laer heulof-aer deuq gar teu anr-eu ngeur lawr nar deuq gar teu mirtsaq-euq jaqmyawf nga de. Aqjeq mirnae aernar yawqha nae shaeq jeq yawqha yazaeq-a de. Tiqmirnae iqbax mr khawf ni iqbax maqnaf lar laer janr ngae janr ngae iqbax mr jawrsher-aer lawr yayaeq taef-a laer mawr jeq pyeuf de. Tiqmirnae aqsur-aq tiqjeq maqngeur-a iqbax maqnaf lar laer deuq zanr-awq de awr lawr. Hawr nae nar, haeqgar tser tif, aqcawq ngaq-anr hageuf nar laqkhaq caer taef-a. Aqcawq ngaq-anr hageuf nar laqkhaq caer taef-a laer aermawf-eu, aqcawq bi hageuf mawf-eu mirnae tiqjeq navnav laejae laejae mrnya nya aqdui. Teubaqda nae ni noeq teu mawf anr-eu taf nar, maqngeur nar turlar anr-eu taf nar mirtsaq-euq jaqmyawf nga laer siqnya-eu de aqyuif aqnyir awr lawr. Hawr nae nar tser nyiq, mr-awr mrza-euq nar nuikhanr shir dzaeq-a laer mawf-eu jeq lawr. Mr-awr nae mrza-euq nar nuikhanr shir dzaeq-a. Aqcawq nae biflaf nar nuikhanr maqshir nya. Maqngeur nar mr-awr mrza, heugar-eu mr-awr mrza-euq nar nuikhanr shir dzaeq nya laer aer-eu deuq teu mawf anr-eu taf nar-awr nya. Zanr-awq lawr mirtsaq-euq jaqmyawf mae awr lawr. Hawr nae nar tser smr awr lawr, guiqlanq shardawq, guiqlanq shardawq. Teugar hmq arciv bi sharcaw mawf mya nga. Aqsur ba ngaeqlaf gar nae lawr aqdir ha kharnoeq taq nya-eu. Ardanq bae hmq pyurshuir jav nar, jirbaq dzaqyaeq dzaqnyawq dawryaeq-eu garkawv nae tafler-awr nae awr lawr. Tov lof ghae lawqmur anr nar lawr, nawr เป็นวัด เป็นวัด laer lawr, tiqdawq dawq naq naq-aer lawr. Tov lof-aer, tov lof janr ghawqmya เพราะว่า arcuiv heumya jeq lar lawr khawf heulof ghae taef mirnae arcuiv yawkawr jeq mya awr lawr. Mirnae nar noeq dovlar-eu jeq lawr aqyuif aqnyir deuq guiqlanq bi sharcaw mawf mya aer ma. Mirnae nawr tiqhaeq laer sar nae tiqhaeq naqler-awr nar sar tawf ghae. Ok, heugar tser nyiq jeq aerlaf deuq gardeuq yawqha aqgeu dzer dzaq-anr baenae ghaq baqluf-anr nae aqgeu dzer dzaq-anr baenae aqdui yawqha puqluf mawrluf-eu ngeur law nar ghawq nae-aq, heugar guiqlanq sharcaw-awr nae nar, gar ngar naqler gar khoergar yawqha ghaq baq jeq dawv-anr-awr nae, awr lawr aqdui ha heulof-aer guiqlanq sharlar kar-eu tiq-aer khae. Ngar sharcaw dawv nya mir-a laer bisiq lar paq-aer nawr yaeq tser Aqda Miqyaer-or laer-awr sher. Aqda Miqyaer-or. Aqda Miqyaer-or. Ok, ngar laer ngaeqtaq ma เพื่อที่ aqyawf ha khawf ngaeqcaw nya paq-aer. Ok, tov-aer nar danqbae-awr nae guiqlanq sharlar ma-awr lawr. Aqdirnyaf nar garkawv uqdzan pyurshuir myawqganq hmq bae uqdzan taq ma. Ok, pyurshuir jav-eu mirnar laqkhaq caer mae laer aer-eu jaqmyawf hmq hmq laer teu hmq bae nar nawr aqgeu hmq noeqdov lar nya laer khoer hmq ngaeq jav taef le-awr lawr. Aqda Miqyaer-or. Aqda Miqyaer-or. Ngar, ngar pyurshuir jav nar, pyurshuir jav nar, ngar laqkhaq caer taef-a laer, laqkhaq caer taef-a laer, jaqmyawf heu-anr tawvler-euq iqbax pyaeqnaeq laf. Jaqmyawf heu-anr tawvler-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf. Pyaeqnaeq laf-eu mirnae guiqlanq huiqma. Iqbax pyaeqnaeq laf-eu mirnae guiqlanq huiqma. Aqkar nar ngar. Aqkar nar ngar. Pyurshuir myawqganq-anr maqpar, pyurshuir myawqganq-eu jaqmyawf-anr maqpar tawvler ni. Pyurshuir myawqganq-eu jaqmyawf-anr maqpar tawvler ni. Nawq-euq yawtsaq yawdanr taef-aer jan ma. Nawq-euq yawtsaq yawdanr taef-aer jan ma. Aqmeq. Arlawr, tiqpov taef-aer kanrma-anr jeq mir nga, awqshoe nae maqtov lmq taq mir nga arlawr. Kanrma guijir taef laejae mir-aer mq nar awqshoe dawq tov janr nmr yawtsaq lawr hawr nga. Lawr teumirnae aqkar nmr heugar bae jav tawf nga siq, aqkar nmr lof jan jan ir ma arlawr. Smr tiq hmq nar, nawr yawqhar yawqha jaqmyawf aqjox-aer myawf nya-eu la arlawr. Yawqhar yawqha myawf-eu jeq, awqshoe nar aqcawq-anr baenae myawf-eu maqsiq nae saqdaq nae bimyawf-eu maqsiq-anr. Aerkhawf nymr pov-aq, yawqhar yawqha myawf-eu jeq aqjeq jav nga laer hawr ma lawr. Tiq, yaerdawq narhaq-eu khawf maqmr caw-eu. Heu, tiqhaq siqnya gar nae lawr Miqyaer heulof-aer taq mae, jaqmyawf taqmyawf laer taq mae laer lawr-eu, khoerjeq janr-eu laer aertaq mae khawf maqmr caw arlawr siqnya gar nae. Nyiq, ngar iqbax maqanr laer aer-eu arlawr, maqtsaq arlawr teu hmq ngar jeq arlawr teulof-aer ngaeqluf tsawrhaq nar de. Noeqtaq nae arlawr aqkar nmr ba guiqlanq sharngae aer nya taef arlawr. Smr, maqngeur-eu gar keuvni pyeufler, pyeufle laer noeq-eu arlawr. Maqngeur gar pyeuf, maqngeur gar keuvni pyeuf-eu arlawr. Tiqdeuq nar, aqjeq jeq maqjeq aqjeq-eu ยกตัวอย่าง nya paq nga. Maqngeur gar pyeufle laer noeq-eu lawr. Maqngeur gar keuvni pyeufle laer noeq-eu. Yawqha laer ngar jawr yawqha noeqdoer-eu nar, ngar yawqlaf. Aermawf-eu jeq, teu-awq ngeur mya aerkhawf ni ngaq gharduq nar, maqngeur gar keuvni arlawr pyeufle laer noeq-eu deuq gharduq-aq yawjeq maqjeq nar, aqbur gar nae aqli geuf mawf. Deuq gar teu lawr. Yawqha aqbur gar nae de. Ngar aqli nya or-e laer ni noeq deuq maqanr lar-awr nae nar, heular khawf nae-aq, aqbur pyeuf-eu lof-aer aqbur daef paq-aer gar maqdaef, aqli geuf-ir shaw-awr nae khaqdzerzaq jawr paq-aer gar nae miqyaq par sheuq-anr laf-euq. Tiqgar teu khawf nae maqngeur taf nar aqli gar nae yawqha aqbur pyeuf nya laer noeq deuq teu lawr. Maqngeur gar keuvni teu yawqha yawqha jaqmyawf myawf-eu tiqjeq pyeuf de-a lawr. Teu nar luf yawr mya-awr. Teu jir iqbax nga de-a lawr. Teu jir yawqha jaqmyawf myawf nya nga de. Nar, khoer mae. Heuzir-euq zaqsiq tsawrganr, tsawrganr anrle laer noeq-eu. Heuzir-euq zaqsiq tsawrganr anrle laer noeq-eu. Aqjeq laer mrnya paq nga. Yawjeq majeq-aq, deugar aerkeuv ngae tiqjawr, maqjan deuq aerkeuv nya mae. Yawqha dzawrgor taq-awr nae, aerkhawf nae-aq maqjan ni lawr. Aermawf jeq yawqha beusanq buq dzawrgor-euq mirnae, heuzir-euq zaqsiq tsawrganr yawqha anr ma laer noeq. Aerkhawf nae-aq, Yeqsur Kali lafmur mae nae maqjan lawr, Miqyaer dawq-anr maqjan lawr. Aermawf jeq Miqyaer dawq teu-aq jeq maqngeur-a laer shawrjaev-euq lawr. Ngar-aq, keuv yawjeq majeq nga nar วิทยาศาสตร์ yawmya lawr maqjan-a lawr. Ngar arlawr, zanr tawqzif, zanr tawqzif khawf, tawqzif khawf laer nga. Tawqzif khawf, maeqlar-anr maqnyaef taeq-eu. Zanr tawqzif khawf laer nga. Zanr tawqzif khawf, maeqlar-anr maqnyaef taeq-eu. Zanr tawq, yawjeq majeq zanr laer nga tiqjawr aqdui Kalizaq-eu tuvlof ghawqni daef jan nya jeq mae. Kalizaq ma laer lawr, tuvlof, geufnya mya le-eu. Arcuiv สับสน nae-awr. Ok, teumya jeq laer geufma ha ngaer-a. Arlawr nar guiqlanq shar, guiqlanq shar cawma nar nawr, aqkar nawr, cof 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 laer gar baenae jav nga lawr ngar aqgeu hmq baenae, argawr jeq paq nga. Ardanq bae hmq geuf ma la. Yaerdawq narhaq khawf maqmr caw. Ok. Hmq dawqpae taq ma de nga ya de nar, nawmaf nar awqshoe har noeq dovlar hmq baenae geufnya taef-a lawr. Ok, guiqlanq shar-eu. Aqda Miqyaer-or. Aqda Miqyaer-or. Ngar yawqha, yawqha yawqha. Ngar yawqha yawqha. Yaerdawq narhaq-eu khawf maqmr caw-euq iqbax-anr. Yaerdawq narhaq-eu khawf maqmr caw-euq iqbax-anr. Garkawv jaqmyawf myawf haw-euq ma. Garkawv jaqmyawf myawf haw-euq ma. Laer aerdov-awr. Laer aerdov-awr. Nawq-anr iqbax pyaeqnaeq laf laer shar-eu ma. Nawq-anr iqbax pyaeqnaeq laf laer shar-eu ma. Nawr. Nawr. Ngaq-anr iqbax pyaeqnaeq laf-eu mirnae guiqlanq huiq ma. Ngaq-anr iqbax pyaeqnaeq laf-eu mirnae guiqlanq huiq ma. Aqkar nar. Aqkar nar. Ngar. Ngar. Yaerdawq narhaq-eu khawf maqmr caw-eu. Yaerdawq narhaq-eu khawf maqmr caw-eu. Garkawv yawqhar yawqha. Garkawv yawqhar yawqha. Jaqmyawf maqpar myawf-aer. Jaqmyawf maqpar myawq-aer, nawq-euq yawtsaq yawdawr taef-aer jan ma. Nawq-euq yawtsaq yawdawr taef-aer jan ma. Aqmeq. Par irtsaf ma. Yawqhar yawqha maqtsaq-eu jeq-aer, maqtsaq-eu jeq-aer daeqpir deuvpir-eu. Yawqhar yawqha maqtsaq-eu jeq-aer daeqpir deuvpir-eu aermawf-eu jeq-aq, yawqhar yawqha พยายามแก้ตัว laer aermawf-eu jeq pyeuf nga. Yawtsaq yawdawr, yawqhar yawqha maqtsaq-eu jeq-anr daeqpir deuvpir-eu. Maqtsaq-eu jeq-aer laer aermawf-eu jeq ก็คือ maqtuq tawr-eu jirdzaq-anr baenae daeqpir-eu ก็คือ khoer paw jirdzaq bi anr-ir-eu พยายามแบบผลักตัวเองเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย paw tsaf ma, tiv. Yawtsaq yawdawr-anr maqhageuf, maqyaef hawr-eu lavyaef-eu, lavyaef. Aermawf jeq-aq, yawtsaq yawdawr-anr maqhageuf, maqyaef maqyaef-aer maqhageuf maqaer, lavyaef lavyaef-aer maqhageuf maqaer lawr. Yawtsaq yawdawr laer ngae tiqjawr, aqjeq yawtsaq yawdawr la laer nar, aqgeu jeq maqkaq yaerdawq nae tsaq mae, dawr mae laer aertaq-eu jeq baenae, aermawf jeq-aq, maqyaef maqyaef-aer maqhageuf-eu maqaer, lavyaef lavyaef-aer maqhageuf maqaer, haeq tiqgar teu nga. Yaerdawq lor lor mae aernar, narlar nya ghoer ngar pyeufluf mirnae lawr, yawjeq majeq ngar tiqpuq naqnaq dur ghae-eu javlar nya nya. Aerlawr khawf ni-aq, yaerdawq-aq aqdir ngeur mae laer, Miqyaer dawq mirnae yawtsaq yawdawr mae laer teumq-anr khoflar-ir-awr lawr. Hawr nae nar nyiq, noeqma ma-eu dzaqnyawq dawrnyawq bawq-eu gar gaq-eu, byawq-eu gar gaq-eu laer ngar byawq-eu, dzaqnyawq dawrnyawq byawq-eu gar gaq-eu, noeqma ma-eu, yawqhar yawqha, aermawf-eu jeq-aq, noeqma ma lawr ก็คือ dzaqnyawq dawrnyawq-eu byawq gha gar tae gaq lawr. Aermawf-eu jeq noeqma ma laer aqjox-aer nga laer nar, คือเหมือนกับว่ากำลังเพ้อฝัน ก็คือ noeqma ma luf lawr. คือ Miqyaer dawq heulof lof mae de heulof mae de laer aertaq gar nae maqhageuf ni lawr. Maqgeuf laer-awr nae, yawqha daefmawf lof pyeuf ghae-eu, dzaqnyawq dawrnyawq-eu byawq gar tae gaq-eu teu noeqma ma luf laer sawr nga. Awrlawr, yawqha yawqha daeqpir-eu de, noeqma ma luf laer sawr-a de. Aqsurghaq tur pyeufluf ngeur law nar ghawq nae-aq, awrlawr, noeqma ma luf nya laer yawqha yawqha siqnya-awq awrlawr. Tiqmirnae yaerbof yaerdawq aqjox aer nga laer aqdui ha tiqpov par-awr khoflar kar-eu awrlawr. Hawr nae nar, smr, yawtsof tsof-aer yawqha taef-aer yawghawq ghawq-aer daef-eu, tmqjawr mya nar maqngeur nae, aqnymr sharkaq ngar dzaeq, yawtsof tsof-aer yawqha yawqha daef daef ยิ่งโซเชียลอะไร aermawf-eu jeq-aq, computer lawqmur maqngeur nar nae internet lawqmur teu khawf nae-aq, parjav lar-euq mirnae, yawqha khuvlaw yawqha taef jawr, yawqha yawqha taef daef mawf ngar tiq ghaq nae maqtaf laer aer-eu awrlawr, yawtsof tsof-aer jawrmawf nya laer aer-eu deuq-a deuq-aq maqtsaq-a lawr. Aqjeq mirnae yaerbof yaerdawq-aq aqdui ha dawqkhof lof-aer awrlawr, gmgm-aer gaq gaq-aer dawqkhof lof bijawr-a, bijawr mawf laer aertaq-euq mae awrlawr. Mirnae paw tsaf ma. Narkhan paw jirkov ghae-eu maqkhanqlanr mawf-eu, aermawf-eu jeq-aq narkhan paw jirkov ghae-eu maqkhanqlanr mawf-eu aermawf-eu jeq-aq keuvle-eu jeq-anr daeqpir-eu, yawqha maqtsaq-aer daeqpir-eu deuvpir-eu keuvle-eu jeq mirnae, awrlawr, maqtanqpuq mawf mirnae, maqdeuv mawf mirnae, zanrpawr-eu nanrma jir of-ir-eu, awrlawr, heugar aertaq-euq lof-aer narkhan paw jirkov ghae-eu maqkhanqlanr mawf-eu, khanq maqlanr mawf-eu lawr, keuvle taq-eu deuq, keuvle taq-eu deuq, khanq maqlanr mawf-eu, ngar aernaeq nya awrlawr, aqdui ha heulof pyeufluf ngeur nar Miqyaer ghoe-awq, Yeqsur Kali ghoe-awq awrlawr, aqdui ha keuvle taq-eu deuq mirnae khanqlanr-eu deuq gharduq awrlawr, Sanqpaq Yeqsur cawba naeqlaf nya-eu mae awrlawr, keuvle teurle taq-euq jeq baenae de. Tiqmirnae guiqlanq shar khar-euq awrlawr, aqdui ha deuq gharduq jav ngeur law nar hawr nae par-awr tsaf ma. Ngaq, tiqpav laf-awr nuima paer-eu jeq bidov lar-eu, tsawqpav laf-awr nuima paer-eu jeq bidov lar-eu, jirgar teughaq naeq yawduirma yaer huiq-a lawr, tsawqpav laf-awr nae nuima paer-eu jeq bidov lar. Yawjeq majeq aer ngae, tiqghaq navnav beu aqyuif aqnyir awrlawr, aqdui ha bae iqnan heulof laer ngaeqnaeq laf nga lawr, arjeq maqngeur-a laer aer nga lawr, maqdzaqtsaq ni lawr. Nar nyiqnan tiqnan, smqnan tiqnan kawv-ir khawf nae, dzeur-ir khawf nae tov taer ngaeqnaeq laf nga deuq. Nar maqpar dzanq toer mya ngar, ngar gheujuif-aer sher laer heulof aer-eu lawr, maqngeur taf nar, ngar maeqnaeq-a sher, maqngeur nar ngar cae-a sher heu laer heulof noeq ni noeq-eu taf nar, maqtsaq de. Aqjeq mirnae laer-eu taf nar, Yawqha heulof-aer aernaeq laf-eu nar heulof ghae-eu taf nar khawf ni-a yawtsov tsov laer nyiq ghaq lof-aer nuima maqpaer ngae jacawq-eu arlawr. Maqngeur taf nar khawf ni nyiq ghaq laer maqjacawq nya nar nawr-eu myav ghaq bijawr nae heulof nya nawr ngaeq nar heulof lof nya laer jatsaq-eu teu-aq, jacawq-awr nae jatsaq-eu teu-aq yawmuiq mae laer ghaq bifmawf mir-a arlawr. Maqngeur taf nar tiqpov taef aqdui-aq nuima lafkhoer shardawv taq ngeur law nar, khoer maqshardawv coer pyeuflar nar tiqpov taef dovlar-eu taf nar, maqnoeq khaq-aer arlawr aqjeq-awq janrnya nga tsawrhaq deuq gar teu arlawr. Teumirnae aqdui ha yazanr-a de arlawr. Hawr nae nar, kov arlawr, aqcawq-anr daeqlaef-eu laeqbymr maqtawv-eu. Deugar teu, ngaq ha gar yaerbof jawr baebae ngae jir ni, jawrle baebae ngae jir ni, yaerdawq khawf yawtuir ma anr-aer lawr. Khoerghaq baqda mirnae, heujeq heujeq mirnae, heujeq heujeq mirnae, aqjeq mirnae nar yawqha nae mrlaeq-eu gar maqhageuf coer-eu, laeqbymr maqtawv coer-eu. Aerlawr ghawq nae-aq, aqdui-aq mrlaeq nar laeq-ir mya laer dawrcoeni ngaeq-awr nae arlawr, aqdui-aq laeqbymr tawv nga jeq jawr, aqdui-aq maeqhu baw jir parle ganr nya jeq-aq siq, huiqlar manrlar-eu gar parya mawr-aq siq arlawr, ni noeq ghawq ni noeqlar noeq jeq laer paq nga. Ni noeq ghawq ni-aq huiqlar arlawr, ni noeq ghawq ni noeqnya lar jeq gar parya mawr-aq siq, artiv guvler gar parya mawr-aq siq arlawr. Teumirnae aqdui ha heugar heu maqanr-eu taf nar lawr, aqcawq-anr daeqlaef-eu yawjeq maqjeq mrlaeq sharlaeq ngae, khoerghaq baqda mirnae, heughaq baqda mirnae mae, khoerghaq heu maqmr naeqlaf mirnae, khoerghaq maqir mirnae lawr, maqngeur nar khoerjeq heujeq maqjanr-eu mirnae heulof pyeuflar laer, yawqha laeq nya laer maqtawv coer-eu teu anr ngeur law nar ghawq nya, yawqha laeqbymr tawv jawr khar-eu laer ngar ghaq bif ma arlawr. Hawr nae nar, shir, khoer heu-anr daeqlaef-eu maqmuiq-eu jeq daeqkaq-eu, khoer heu-anr daeqlaef, khoer baqda nae heu baqda nae laer yawjeq maqjeq ngae maqmuiq-eu jeq-anr daeqkaq-eu gharduq lawr. Khoer mirnae ngar, heu mirnae ngar, maqmuiq jeq khoerjeq maqmuiq nga laer maqaer peuq mirnae, khoer nga heu mirnae nga, khoerlof mirnae ngar laer aer lawr, yawjeq maqjeq-aer nga jeq laer nya paq nga. Khoer heu-anr daeqlaef-awr nae maqmuiq jeq-anr daeqkaq-eu laer nga tiqjawr jeq noeqmawr lar nya. Khoer maqnoeq dov coer, mrmyawq tiqjeq paq maqkuf-eu mirnae maqya mr-euq teujer dzaq-anr laf laer khawf ni aer nya jeq nga. Yawjeq maqjeq, แบบคอมพิวเตอร์ heu สายชาร์จ maqjav nga lawr. Jav mirnae maq ไลฟ์สด ma lawr laer lawr. Nar yawqhmq yawqkhawf jav gar nae maqyur laf-ir ni aer ma. Nar khawf ni teugar taer daeqlaef-eu teujer dzaq-anr bae ma teu maqngeur jav ganq nga lawr. Yawmyaq jeq jav daef arlawr. Yawqha aqgeujeq javla laer jav-euq ngeur lawr nar, nuigar teu aqdui ha maqtsaq-eu jeq-aer daefpir-awr nae deuvpir-eu jeq pyeuf nga de arlawr. Teumirnae guiqlanq shar gar parle anr ma arlawr. Ngar aer-eu taf nar aqgeu mqtser paq nga. Heugar shiqjeq jav gar nae yawqha yawqha arlawr maqtsaq jeq daefpir-awr nae deuvpir shiqjeq jav gar nae aqcawq-anr daeqlaef-eu teu lof-aer yawtsaq yawdawr maqhageuf-eu. Maqngeur nar, noeqma ma-eu gar geuf ma laq? Noeqma ma, noeqma ma maqngeur nar, tsofngaer ni jawr, yawtsov teu hmq geuf ma. Tsofngaer ni jawr mq arlawr. Nymr-aq, aqda khawf muiq-a, aqma khawf muiq-a, arma yawqha taef jawr-eu aryamq teu arjeq myaq-a nga, zaq ngar jeq. Yawqha taef tsofngaer ni jawr mawf ya nga laer. Teumirnae, aqyuif aqnyir arlawr, yawqha siqjeq lafkhoer nae yawqha siqjeq daef maqngeur khawf ni jav daef arlawr nar, siqjeq heu siqjeq lafkhoer gar nae yawqha geujeq jaq bae nae daefpir luf nya, deuvpir luf nya laer anr ngeur lawr nar, aqgar aqdui aqdui khoerlof guiqlanq shar caw lar ma lawr, aryamq yawqnymr nae yawqmawr nae. Aqda Miqyaer-or, ngar tsofngaer ni jawrmawf-eu heu-anr, ngar tsofngaer ni jawrmawf-eu heu-anr, heu-anr nae yawqhar yawqha maqtsaq-eu jeq-anr daefpir-eu mir-a. Heu-anr nae yawqhar yawqha maqtsaq-eu jeq-anr daefpir-eu mir-a. Nawq-anr iqbax pyaeqnaeq laf laer shar ma. Nawq-anr iqbax pyaeqnaeq laf laer shar ma. Nawr iqbax pyaeqnaeq laf-eu mirnae guiqlanq huiqma. Nawr iqbax pyaeqnaeq laf-eu mirnae guiqlanq huiqma. Aqkar nar, aqkar nar, ngar yawqhar yawqha, ngar yawqha-anr yawqha maqtsaq-eu jeq-aer tsofngaer ni heu-anr nae, maqtsaq-eu jeq-anr tsofngaer ni ghae heu-anr nae, maqpar daefpir deuvpir-aer, maqpar daefpir deuvpir-aer, nawr ngaq-anr daefpir deuvpir naeqlaf-eu gar ghoe ma. Nawr ngaq-anr daefpir deuvpir naeqlaf-eu gar ghoe ma. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Zanqmuiq mya de arlawr. Ngar jaqmyawf-anr janr-awq. Jeq laer taq nga nar, jaqmyawf-anr jan haw-euq deuq-eu gharduq Yaerdawq-euq yawtsaq yawdawr-anr tsergeuf-eu maqawf-a. Nuirtsaev ya'anr-awr, jaqmyawf-euq dawqpae, jaqmyawf-euq dawqpaeq duqpur gheulaev dzaeni, cawba-eu tsawrhaq jawr-awr nae taef-aer ghaqler nya-eu mae. Jaqmyawf myawf-eu jeq-anr ghaqler, jaqmyawf-anr jan haw-euq deuq gharduq, Yeqsur Kali yawtsaq yawdawr tsergeuf lar nyani gharduq nar, tiqghaq yajawr nga, cawba ni gharduq. Teumirnae haeq teu dawqpae artaq nga lawr, Yeqsur Kali-anr bae nar teumirnae, khoerngae hawr aqdui ha teugar nae ghaq nya nga lawr bar. Miqyaer-anr guv-eu garkawv, nuijeq-anr guv-eu lof-aer maqngeur-eu yawzeu baw-eu gar aermawf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mae, pyeuf-eu ma. Miqyaer-anr guv-eu, Miqyaer-anr guv-eu laer ghawqmya ngaeq mya lawr. Miqyaer-anr guv-awq laer lawr nar hawr ngae ba, Miqyaer laer aernar yarhaq dar lar-eu maqmuiq jeq nae haq dar yarhaq dar teu jeq taef noeq mirnae guv mya lawr hawr ngae. Nar khawfni nymq-mr Miqyaer-anr guv-eu laer aer-eu teu tiqdawq nar yawzeu baw-eu gar aermawf nga lawr. Aqdui laer mya lawr, tiqghaq paq-anr bae yawzeu baw nar beu laer yawku yawku-aer tov tiqjeq ir mya lawr. Aerkhawfni khoer aqyawf-anr guv saef mirnae ghae-a laf nar maqngeur-eu. Aerkhawf yawzeu baw nya yawzeu baw nya laer bisaef yawjeq majeq, aqda saqlaq lor, aqda saqlaq lor lar, gar ngaq ha gar mr duq lar nar, ngaq ha jawrgar jeq tiq miqdaef gar jeq bawq bawq lar lar mae lawr. Nar lar khoer, aqyawf-anr guv nya laf nar maqguv, aqyawf nae jawr ngae yawbyawq le nawr. Nar tov ngae tiqpawf nar laer aqdui ha maqbi kleng paq-aer yawr ha ghae nya nga laer dov janrnaeq laf mae yawjeq. Aerkhawfni yawzeu baw mir-a lawr, yawzeu baw mirnae laer tov tiqjeq ir mae. Aermawf geuf nar beu Miqyaer-anr guv-eu laer aer teudawq nar yawzeu baw gar aermawf nga. Teumirnae iqnan nawr ngar iqbax mr-a laer tiqjeqpaq noeq-awr tiqjeqpaq mr ngae tiqjawr, Miqyaer-anr guv-awq laer lawr. Aermawf geuf nar beu Miqyaer-anr yawzeu baw laer aermawf geuf nga lawr. Paw dzaq ma. Khof, Miqyaer-euq garkawv jaqmyawf taqjan, yawtsaq yawdawr jan. Miqyaer-euq garkawv jaqmyawf taqjan, yawtsaq yawdawr jan laer ngae, tif hawkhaer ma. Tif, garmanr khaqgar maqngeur-eu dawqpae jawr mae. Aermawf-eu jeq-aq, Miqyaer teu-aq garmanr khaqgar jawr-eu maqnga, dawqpae jawr mae. Ermaqnoeqlar nawq naeq-aer ngaq naeq-aer jawr-eu Miqyaer pyeuf mae arlawr. Nyiq, ghawqshaq maqgaq-eu maqngeur-eu gaq mae. Miqyaer-aq ghawqshaq maqgaq nya-eu Miqyaer maqngeur-a. Aerkhawf ni-aq ghawqshaq gaqnya duidui-eu tiq ghaq pyeuf mae. Ghawqshaq gaqnya duidui-eu Miqyaer pyeuf mae arlawr. Awr nae nar smr, yawqzir maqngeur-eu maqngeur-a. Yawzir maqngeur-a, ghoer mr-eu mae. Miqyaer deugar teu-aq arlawr. Miqyaer yawzir mae le, ngar iqbax mr-eu Miqyaer-euq ngar maqhaw tsawq naeqlaf, Miqyaer-aq ngar iqbax mr-eu mirnae ngar maqgeur nya laer lof noeq ni noeq-anr nya. Aerlawr khawf ni, Miqyaer-aq yawzir maqngeur-a arlawr. Aqdui ha iqbax mr mir-a laer nuinanq noeqnymr taq-awr nae parsar pyaeq ngae-aq, aqdui ha-anr iqbax pyaeqnaeq laf-awr nae par byaercuf naeqlaf siq arlawr. Par kha ma. Ghanrcawq ni maqngeur-a, yawbya mae. Miqyaer-euq ghanrcawq ni maqghae-a arlawr. Aer-awq yawbya mae. Byacaevni ghae-eu Miqyaer pyeuf mae arlawr. Aqsur ghaq nae khawf ni nawq nae ngaq nae maqaer, yawqghaq navluf nae Miqyaer byacaevni ghae naeqlaf-eu mae arlawr. Hawr nae nar, ngaq, nuijeq-anr ardzaeq-aer banqgha luf-eu maqngeur-a, ngaq naeq-aer jawrluf mae. Nuijeq-anr baenae maqbanq gha ni ngaq naeq-aer jawrluf mae laer mawf nga. Yawqgar yawq maqngeur ngaq naeq-aer jawr mae laer mawf geuf nga. Kov, nuima paer yawkawr maqngeur-a, or-eu mae. Miqyaer nuima paer-eu yawkawr maqngeur de. Miqyaer dawqnyir or nya maqngeur-a arlawr. Maqngeur lawnmr-aq nuima paer aqdui-a lor nuima paer-eu yawkawr lawnmr-aq maqpar yadaef paq tiq-a arlawr. Tsawrhaqzaq armyav pov mrbanq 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 laer bo armyav pov tov nmr laer kov ka-awq kov naeq paq dui mya lawr. Miqyaer maqngar armyav pov sarpyaeq nar armyav pov sarpyaeq nar. Tiqmirnae Miqyaer-aq nuima paer-eu maqkawr-a de arlawr. Or-eu nuima nuima anr-a arlawr Miqyaer arlawr. Hawr nae nar, shiq, yawghanr yawghae yawtsaev yawlaev-aer ghae-eu maqngeur-a, nanqyuni ghae-eu mae. Miqyaer-aq jav taef-a aerlawr khawf ni-aq, aqyawf nae ghawqshaq gaqnaeq laf-eu jeq yawghanr yawcaev yawlaev ghae-eu maqngeur aerlawr khawf ni nanqyuni aqdui-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-eu mae arlawr. Hawr nae nar, yaef, lurgha tsaergha-eu jeq-anr nuikhanr maqshir-eu maqngeur-a, laqkhaq bi tsaer mawf-euq mae. Heughaq jeq laer aermawf-a, lurgha tsergha-eu jeq-anr nuikhanr maqshir-eu maqngeur-a. Laqkhaq bi tsaer mawf-eu mae. Miqyaer lurgha tsergha Miqyaer. Aqyawf sharnoeq sher nar mqtav ghaqkhaer bae teu aqyawf-anr bi jaceuq laer bae-eu. Tsawrhaqzaq-anr bae khawf cawq bi cawq taf-eu, cawq cawq taf-eu laer gar keuvle nar beu hawq muiq jeq janr tov janr taf-eu, byawq gha tser gha haeq teu jeq-anr bae nuikhanr maqshir-eu maqngeur nga. Aermawf geuf-aq, aqdui-euq mirtsaq-euq byawq gha tser gha-eu laer aernar beu khoer tiqjeq laer mya lawr. Aerkhawf Miqyaer-euq byawq gha tser gha teu nar aryamq byov taf-eu ngae tiqjawr dirhaq byawq gha tser gha mya lawr. Tiqkawv lof-aer dzaqtaf dawrtaf-eu, aerkhawf maqngeur jeq-aer maqngeur lawr. Aerkhawf tsawrhaqzaq zmq banq jir taq nga lawr laer saerpyav-aer. Nar teumirnae Miqyaer nuikhanr maqshir maqnga. Arlawr aqdui laqkhaq caer heu uir uir jawr heu nuikhanr maqshir maqnga. Miqyaer nuikhanr tser jeq pyeuf lawr. Paw tsaf ma lawr. Ghoe, katir-awr khaerdzaq-eu, katir-awr khaerdzaq-eu taef-aer tov-eu maqngeur-a. Pyaeq-awr bidaef naeqlaf-eu mae. Miqyaer aqdui-anr katir-awr nae khoerjeq heujeq mr shir nawr ngar ircif maqmr naeq lar-awr taq le laer-eu Miqyaer maqngeur-a de. Aqdui ha aqjox daef mawf nya laer pyaeq-awr nae bidaef naeqlaf-euq mae. Miqyaer-awr lawr aqdui-anr bi tser-eu, bi tser nya naeqlaf-euq mae. Aqyawf katir-eu lof-aer, Miqyaer katir-eu lof-aer aqdui-a daef lawnmr-aq, Miqyaer katir naeqlaf lawnmr-aq, Miqyaer katir-eu Miqyaer maqngeur-a de-awr lawr. Aqdui ha-anr tirmirnae, awr lawr, aqdui-a heu siqnya paq-aer ghae mae-awr lawr. Hawr nae nar paw tsaf ma. Tser, iqbax taq-awr iqbax maqpyaeq-eu maqngeur-a. Iqbax pyaeqnaeq-eu, iqbax pyaeqnaeq-eu laer dawqluf-eu mae. Miqyaer-aq, nawr jaqmyawf myawf-a, ngar nawq-anr iqbax maqpyaeqnaeq laer aer-eu Miqyaer maqngeur-a. Miqyaer-aq, aqdui ha-anr, aqyawf-anr, aqdui ha tsawrhaqzaq aqyawf-anr iqbax bi sharpyaeq-eu laer dawqluf-eu mae. Aqdui ha mr-eu taf nar, or ngar iqbax mrnya or ngar uqduq tanqnymr maqpar le ngar caev bi ghae shir-eu maqtsaq de. Or ngar iqbax mrnya ngar jeq-eu jeq mrnya ngar laeq duidui lar ngar khoerjeq maqtsaq-eu jeq mrnya ler ngar caev bi ghae shir-eu Miqyaer nae caev bi ghae, taq caev bi-awr lawr. Aqdui-aq mr-euq ngeur lawr nar iqbax sharpyaeq-awq. Miqyaer-aq iqbax pyaeqnaeq laf mae-awr lawr. Aqdirma-aer nuima lafkhoer nae noeqpov noeqpar-awr nae iqbax sharpyaeq nar Miqyaer pyaeqnaeq laf mae laer ghaq bimawf mir-awr lawr. Hawr nae nar, tsertif, maqbyan-eu gar maqgeuf-eu maqngeur-a. Saflar tsawrkhav bi kavlar mawf-eu mae. Miqyaer-aq aermawf-eu jeq-aq nawr maqbyan nga, tsawrhaqzaq maqbyan nga laer maqgeuf mawf-eu Miqyaer maqngeur-a. Aerlawr nae-aq, maqbyan-eu mirnae tsawrkhav bi kavlar-eu bi byanlar-eu laer Miqyaer aqyawf cawba-eu khoer-aq, yawshawr saqlaq aqdui haq nae nan nae jawr nae, arlawr aqdui haq-anr bi cawba naeqlaf-euq mae, arlawr cawba naeqlaf mae, hawr tsaf ma. Zawr muiq mya lawr, jeq mir uir maqngeur-a. Iqnyir deuq tsawrhaq myaqmyaq ni tov noeq mirnae lawr, Miqyaer yawkhanr-a, Miqyaer nuima paer lawr, iqbax sharpyaeq nar maf laer lar lawr sawr dzae lar mae. Teumirnae yawqha yawqha noeqdov-aer noeqdov-aer uiq nya. Shir, arlawr, guv-eu jeq-eu jaqmyawf-anr maqtawv ler ni yanr-awq. Nymrpov-aq aqbaq caqda laer saqlaq saqlaq ir ma-awr. Aer, tov saqlaq ma yawmanr nga. Guv-eu jeq-anr ghaqler-eu-aq, jaqmyawf-anr maqtawv ler ni yawtsaq yawdawr-euq lafkhoer daef-eu aq, arpyar uqdzan mae. Guv-eu jeq-aq, saqdaq-euq dawr, dzoeqdzaq, dzoeqdzaq, doerdzaq dzaq-eu keuka pyeuf-awr, doerdzaq dzaq-eu keuka pyeuf-eu mae. Miqyaer aqdui-anr guv-eu jeq nae maqbi uvlanr mawf-aer, buq-ir-eu tsawrhaq lof-aer daefnya ni Yeqsur nae bi uvlanr mawf-eu mae. Doerdzaq dzaq-eu nar maqnga, doerdzaeq dzaeq-eu, doerdzaeq dzaeq-eu laer nga. Laer nga. Guv-eu jeq-aq, saqdaq-euq doerdzaeq dzaeq-eu keuka pyeuf-eu mae. Laer mawf jeq bif-anr guv-eu jeq teugar teu lawr. Nar aqjeq ghae nae doerdzaq dzaq-aer geu lar. Guv-eu jeq taq saqdaq-euq lawr keuka lawr doerdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf-eu nga. Arlawr nar teumirnae aqdui aqyawf nae yaeqjuq lar-euq gar guv-eu ngeur nar, lawr teu aqyawf-euq yawdoer jeq-anr baenae tawfler sawq nga. Teumirnae guv-eu jeq teu hmq aqduimaf lafkhoer anr le sawq ngeur nar, arlawr saqdaq-euq keuka-anr tawfler sawq nga, bafdzaq sawq nga laer siqlar nga. Teumirnae guv-eu jeq-eu arlawr jaqmyawf-anr bae maqya tawfler ni yayanr-a. Guiqlanq shar ma mae arlawr. Guiqlanq shar, guiqlanq shar bar, guiqlanq shardawq. Ngar zawr gaq-eu Aqda Miqyaer-or, ngar nawq-anr iqbax sharpyaeq ma. Ngar saqdaq nae Arlaq dzaqshir lof-aer dzoeq-eu tersar-anr narhaq-awr nae guv ir-euq mir-a. Ngar yawqjawr navluf-aer nawq-anr maqya jan-eu nya. Ngar yawqha noeqlar dovlar-eu jeq-anr hawr-eu, jawqlaw dzawrlaw-anr pyeuflar-euq jeq-anr haw-awr daef yaf-euq mir-a. Nawr ngaq nae maqjan-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Nymq-mr ngar guv-eu saflar-anr nae ghawq caev caev-awr, ngar nawq-euq yawtsaq yawdawr-anr jan ma. Miqyaer ngaq-anr guvnya-eu nuima maqngeur-eu, baoq gaq-eu jeq hawr-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu jeq anr-eu nuima bifnaeq laf-eu mae. Nymq-mr ngar aqjeq jeq-anr guvluf-eu nga laer pandov naeqlaf-awr, guv-eu heudeuq-anr nae bibuq ir nyani cawba naeqlaf-awq. Nawr ngaq-anr guv-eu jeq-anr nae bibuq ir naeqlaf-eu mirnae guiqlanq huiqma. Aqkar nar, ngar guv-eu lafkhoer maqngeur-eu jan-eu lafkhoer daef-eu ma, daef ma. Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Tiqgar teu nar, guv-eu jeq-anr lawr, aqdui-a, arlaq dzaqshir awqshoe gar taqlof-aer arlaq dzaqshir tersar lmq-eu lor lor lawr, naef saqdaq lmq naeqlaf-eu jeq-anr da guv guv jawr-anr lawr nar, Miqyaer-awr panmaeq naeqlaf-awr nae aqgeu jeq la laer, arlawr khoer yurdzae naeqlaf-awr nae guv-eu jeq maqngeur, arlawr heugar guv-eu jeq maqngeur, guv jeq yurdov-awr nae maqguv-eu nuima khoerdawq-anr naeqlaf laer shar-eu jeq pyeuf mae-anr par-eu tsaf ma. Nawr aqjeq jeq-anr guvluf-eu nya? Ghaqler-awq. Shir-eu jeq naef saqdaq maqsaq muiq nya-eu, aqcawq maqhageuf-eu, aqbur aqli-eu garkawv laeq-ir, pyurshuir garkawv, cawq maqyur baw nya-eu, gaq-eu tsawrhaq shir-euq, jaqnyawq dawryif-eu jeq, kakhof-eu jeq smq-eu, Miqyaer iqbax maqpyaeq-eu iqbax, Miqyaer maqgaq-eu, aqcawq-anr maqgaq nya-eu, aqcawq maqgaq-eu, daq gar ir-euq, yawdoer jeq keuvle-eu, yawfjir-euq garkawv, nargawr tsawruq uq ir-euq, maeqhu paw-euq garkawv, dawrcoeni ngaeq-eu tsawrhaq tiq ghaq nar-anr nuijeq. Dawrcoeni ngaeq-eu tsawrhaq tiq ghaq nar-anr nuijeq. Nuijeq, nuijeq, nuijeq heumyav heunuiv gar aerlaf myav maqtser par jav-eu ngeur law nar. Dawrcoeni ngaeq-eu, dawrcoeni ngaeq-eu garhmq, aqjeq keujeq-anr bae mawf. Dawrcoeni ngaeq-eu lar gar, ngaeq lar gar guv-eu maqngeur taf nar dawrcoeni ya ngaeq gar guv-eu aermawf nya. Ghaqler-awq laer mawf nya. Teudeuq-anr bae ghaqler-awq jeq lawr, myav jeq-anr myav lawr, awrlawr tiq ghaq-eu lafkhoer tae khawf lawr sheuqgui laf gar tae de. Jeq maqjeq Miqyaer iqbax maqpyaeq-a teu ngar jeq de. Kawqma-aer par de. Mirnae dawqdzawr mrdawq, dawqdzawr mrdawq sher laer gui-awr nae ngar jeq jeq la laer lawr. Aermawf jeq-aq, aqyuif aqnyir uqshoe gar aerlaf-eu jeq baenae lawr, aqjeq-anr jeq anrnya laer yawqha khoerdeuv tae dzaeq mawf ngeur law nar, heugar aqjeq anrnya laer ngar tiqkhaeq naqler-awr nae lawr, khoerdawq anr nae aqdui haq paq mr lar maqkar-euq lawr. Nar arnyaf nar aqgeu jeq geuf paq nga laer aer-eu taf nar, aqcawq maqhageuf, aqcawq maqhageuf-eu mr geuf ma laq. Aqcawq maqhageuf-eu arlawr, aqcawq maqhageuf aerlawr khawf nya, siqnya tiqjeq-aq Miqyaer hageuf naeqlaf mae laer siqnya mae. Teumirnae aerkhawf ni anrnya siq, tiqpov navnav anrnya siq arlawr. Anr-eu khoer-aq aqdui haq Miqyaer hageuf naeqlaf mae laer teugeuf ni aqdui haq teumirnae jan naeq arlawr. Teumirnae nganyaf nyaf nar-aq, aqcawq maqhageuf naeqlaf deuq gar nae tafler-awr nae dawqdzawr mr ma arlawr. Ngar aqcawq maqhageuf naeqlaf-eu guv-eu heu-anr, ngar aqcawq maqhageuf naeqlaf-eu guv-eu heu-anr deuvtsaev dzae ma. Deuvtsaev dzae ma. Aqjeq mirnae aernar, aqjeq mirnae aernar, Miqyaer ngaq-anr guv-eu nuima, Miqyaer ngaq-anr guv-eu nuima bifnaeq laf-eu maqngeur-a. Bifnaeq laf-eu maqngeur-a. Ngar jan-eu lafkhoer daef nar, ngar jan-eu lafkhoer daef nar, ngaq-anr bosav-awr, ngaq-anr bosav-awr, hawpir naeqlaf ma laer sarjax dzaqtaq-eu hawpir naeqlaf ma laer sarjax dzaqtaq-euq. Miqyaer jan-awr nae daef ma. Miqyaer-anr jan-awr nae daef ma. Teumirnae arlawr, aqdui ha gar dawqdzawr mr jeq pyeufmae arlawr. Hawr nae nar 10. Hawr nar maqsar caw ghaq jeq nga. Arsaq saq-aer mr de lawr nganyaf-eu arlawr. Hageuf hageuf kawv nya nae lafkawr dzae ma nymrpav. Ok, 10 arlawr guiqlanq shar-eu dawq arlawr. Aer-awr guiqlanq shar saq saq maqnga de arlawr. Ghawqshaq gaqnya-eu Aqda Miqyaer-or, ngaq-euq nuima hawr-eu jawrlawr jawrlawr-anr guv-eu laer aernaeq laf luf-eu khawf, guv-awq laer aernaeq laf luf-eu khawf, ngar nawq-anr jan-awr ghoe-eu lafkhoer, guv-eu jeq nae maqbi ghaqlar ni, guv-eu jeq-anr ghaqler ma. Nawr ngaq-euq Miqyaer pyeuf-awr cawba mae. Taqguv ghaq bifnaeq ma laer aernaeq laf-eu luf-eu mirnae, ngar nawq-anr jan ma. Aqmeq. Aqmeq. Arlawr nymrcif ghovshaw lar garkawv dur maqghovshaw lar garkawv dur laer ghae-awq jav mya lawr. Nar aerkhawf ni paqma dir nar luf yawr ni heu navmaqtser ya-anr ir-eu jeq pyeuf lawr hawr-a. Nar teumirnae-eu ngar ngaq laer kar-anr baenae tiqpov janlar ma lawr. Heu-anr sharnoeq haw ma-aer ya-anr baenae lawr teumirnae yawmuiq ngar tiq hmq tiq hmq-aer ngar yurdov laf-ir nae khawf ni heujeq ma lawr jawrnan jeq tiq nga mir. Ok, nar heulof-aer ghaq yurgeuf ma lawr nymrcif garkawv uqdzan heu hmq aer ma. Kali-euq lafkhoer buq-ir nya-eu mae. Teumirnae nymrcif nar jawrgeuf nyiq jeq, shiq jeq keuvni jav nga aerlawr, shiq jeq keuvni jav nga lar teumirnae khaqnar jawr-anr baenae khoer nyiq ghaq nae parmawr jir taef-a arlawr. Nyiq taef maqngeur-eu iq tiqjawr laer tiqjawr keuvni parya jawr keuv nga siq. Nymrcif yar lafkhoer arlawr heulof-aer arsaq saq-ir ma mar-aer arlawr yawqha navluf baenae guiqlanq huiqma arlawr tiqkawv lof-aer jawr nae ghaq yurgeuf lawr arlawr. Guiqlanq bi sharcaw jeq jav nga laf? Guiqlanq bi sharcaw jeq. อยากให้อธิษฐาน เอาขึ้นได้ไหม ได้ อยากให้อธิษฐานเผื่อพ่อให้ด้วยนะคะ พ่อตอนนี้ไม่สบายค่ะ โอเค พี่กัลยา กัลยา โอเค ไข้ เปิดขึ้นมา งานไข้ อายุ 14 ปีขึ้น กี่ปี 14 กี่ปีเข้าร่วมได้ครับ 14 กี่ปีเข้าร่วมได้ ยังไงครับพี่นนท์ 14 กี่ปีเข้าร่วมได้ ก็คือ 14 ปีขึ้นไป 14 ปีนี่คือเข้าร่วมได้ไหม laer nar mawf-eu jeq pyeuf nya. เหรอ ได้ค่ะ ได้ 14 ปีขึ้นไปนั่นแหละค่ะ ถ้าอายุ 14 ก็เข้าร่วมได้เลยนะคะ Nar teumirnae arlawr teunar ค่าย ACY gharduq narhaq nga arlawr yawmuiq nga. ค่าย ACY arlawr jeq khaqnar siq-anr baenae ciqshiq-anr nae tserghoe-anr keuvni arlawr jav nga de. Nar aqsurghaq armyav ghaq oe le laer teulof-aer aqter yaer lef nga arlawr tiqnui khof arlawr gar yaer dawqkhawq nymr janr mae de arlawr janr nmr-a. Bar uqshoe tiqjeq paq bofdav laf siq-awr. ผมจะเดินทางกลับวันที่ 30 ครับ ฝากอธิษฐานเผื่อด้วย 30 นี้เหรอคะ น่าจะใช่เนอะ 30 นี้ 14 ถึงกี่ปีครับ ไม่กำหนดค่ะ พี่มาร่วมได้นะคะ พี่มาร่วมได้ เพราะว่าเป็นวัยรุ่นอยู่แล้วนะคะ เป็นวัยรุ่นอยู่แล้ว พี่ก็เป็นวัยรุ่นเนาะ โอเค nyiq ghaq jawr nga ma lawr guiqlanq bi sharcaw jeq. ชื่อพี่กัลยา สำหรับคุณพ่อที่ไม่สบายนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งใครนะ พี่นนท์ พี่นนท์ สำหรับการเดินทางเนาะ โอเค ngar tov-aer nar, ngar พี่กัลยา gharduq sharcaw ma de, nar พี่นนท์ gharduq de. โอเคไหม Tov-aer nar aqdui ha guiqlanq sharcaw gharle anr ma arlawr. Guiqlanq sharcaw ma. Ghawqshaq gaqnya duidui-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma haeq gar ngaq ha ghaq dawqkawq lof ya yurgeuf gar nawr janr nae sheuq naeqlaf mirnae Miqyaer-or. Hawr nae nar Miqyaer-or, haeq gar พี่กัลยา aqda gharduq jir ni noeqkeuv mya Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq sharcaw naeqlaf laer ngae tiqjawr, Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr lavfav nargawr lavsav taq-eu Miqyaer laer aermawf-eu jeq pyeuf mae. Nargawr lavsav taq nya-eu Miqyaer laer mawf-eu jeq pyeuf mae. Teubaqda nae Miqyaer-or, Aergar pirkar laer gar aqda nymr aqyawf jawrshar maqdov ni Miqyaer-or jawrluf-eu nga. Teubaqda nae nawr jawrshar bidov lar lawr laer Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae shaq jeq pyeuf ma. Jawrshar bidov lar lawr. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-anr laf lafkhoer aernaeq taq ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe Aqda Miqyaer guiqlanq shar ma. Miqyaer haeq พี่โน nawq lafkhoer aernaeq ma. วันที่ 30 ngae, Miqyaer haeq เดินทาง gar nawr jawr nae par siq nae siq iqlar lawf byani, Miqyaer nawr dawq ngaeqghae naeq-awr nae, ya ir ya lar ya can garma dawqtawvluf nawr hawteq hawpir naeq siq lawq. Miqyaer haeq ngaq ha guiqlanq ma nymrcif-aer nya lafkhoer, nawr lafkhoer baenae Miqyaer haeq ngaq ha buq-ir-eu tsawrhaq pyeuf-eu gar taqbi ngaer naeqlaf. Aqjeq mirnae nga aernar, Miqyaer nawq lafkhoer buq-ir-eu tsawrhaq pyeuf ngae tiqjawr, ngaq ha nanr nae yawdaef daef-eu gar khawfni bibuq-ir ni shawrlar ni mrshawr naeq nya-eu gar, Miqyaer haeq mrshawr naeq nya-eu ghaq nawq-anr baenae ghoe nyani, nanr nae yawdaef daef gar Miqyaer haeq ngaq ha nymq-mr ngaq ha nawq-anr bae jan-awr nae, nawq-anr bae hageuf law hawr-eu khawfni, nawr-aq iqbax maqmr ni yawdaef mirtsaq khoertav daef law hawr khawf, iqnan ngaq ha Miqyaer haeq maqnoeq gar mrlaeq iqbax jav mya. Lavyaef lavyaef-aer mrlaeq iqbax khawf jav mya. Nar teumirnae Miqyaer nawr ngaq ha nawq-anr nae yawdaef daef ngae tiqjawr, nawq lof-aer durlar nyani nawr cawba naeqlaf. Yeqsur Kali nawq-euq saevdzeuf ngaq ha-eu khoertav aqmyanluf shafdav naeq-awr nae, nawr nae Miqyaer haeq Yeqsur Kali-anr nawq naeq-aer lafyaq-anr baenae bi tafsaef nya-eu gar keuvni cawba naeqlaf siq lawr. Teumirnae ngaq ha nawq lafkhoer anaeq ma guiqlanq ma nymrcif-aer nya lafkhoer yawnyir yawqha naq khoertav tiqghaq nar Miqyaer-or jawrmuiq jawrshar maqdov jawr ngeur nar, nawq nae oe-euq lavsav taq-eu jeq keuvle-awr nae, nymrcif-aer nya lafkhoer Miqyaer haeq ya yufkaq nga tiqjawr, nawq nae oe-euq ghaqnav yarni khawf nawr jawr nae par sheuq naeq siq lawr guiqlanq nawq-anr bae shar-eu ma. Teumirnae nymrcif-aer lafkhoer guiqlanq huiqma laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. เข้าไปร่วมนมัสการเฉพาะกลางคืนได้ไหมครับ แนะนำ ยินดีจ่ายค่าไข้ครับ ค่าไข้ อ๋อ กลางวันติดเรียนภาษา อ๋อ Tov lof aer-eu jeq mae. Tov lof-aer กลางคืน ngae taer-awq peuqlar laer tov aer-eu jeq mae. Ngar teunav nav laer maqmaer nya-aer khawfni teujer dzaq-anr khawfni jamaeq-aer lawr bae, awrjeq lawr uqcif paw นมัสการ teu ค่าย ACY nar นมัสการ nar สุดยอด daef. Teumirnae-eu uqcif paw gharduq taer khawfni paw nae-a cawq khawf lar-awr nae tov-aer bi hawrjeq lar laf laer-awq jamaeq-awr ni tiqpov ความชัวร์ yurlaf-anr nae ngar tiqpov par aernaeq lar maqsiq daef lawr. แต่ว่าน่าจะมีนะคะ โอเค nymrcif-aer lafkhoer guiqlanq huiqma mar-aer lawr yawqha navluf-anr baenae guiqlanq huiqma. Arlawr nymrcif tiqkawv lof-aer jawr naeqlaf mirnae lawr gar nav nar-eu nganyaf jir ghawq-ir ma lawr. Yawqha navluf-anr bae uqcif yawmuiq daef lawr Miqyaer bosav luf-or. Bosav de. Bye bye. Uqcif yawshawr muiq-eu aryamq tsaqlar ngae, kakhof-eu ghaq mirtsaq-anr daefle-eu mae. Yawzanq lafkhoer iqbax zaqdeuq sharluf-eu, yawshaef-anr yamawr noeqtmq dur javlar-eu mae. Ghaqbyaer byaer-eu deuq laqkhaq caelar-awq, ghaqzaq ghaqdoer doer-eu deuq ghaqnav navkhaq zaqlar. Pawdzer dmq mawr, Yeqsur-anr uqduq tanq-eu ma. Ciqcur ghae-eu yamawr noeqtmq dur nya lar mae. Ghaqbyaer byaer-eu deuq laqkhaq caer lar-awq, ghaqzaq ghaqdoer doer-eu deuq ghaqnav nav khar zaq lar. Paw tsuif dmq-awr, Yeqsur-anr uqduq tanq-eu ma. Ciqcur ghae-eu tiqmir kakhof ghaq yawdaef le-eu mae. Nuikhanr tiqshuir Yeqsur-anr hageuf ma. Paw tsuif dmq-awr,